Et Dieu est bon. È buono Dieu est fidèle avec nous. e Dio è fedele con noi. Et ce matin, toujours, nous verrons dans l'enseignement. Entriamo stamattina nel nostro insegnamento. La Bible dit à nous, dans Jean, La Bibbia ci dice nel Giovanni, le Seigneur Jésus-Christ, après qu'il vienne ressusciter, dopo che il Signore Gesù Cristo è risorto, il fait joindre sur un disciple. dopo la sua risurrezione, lui è andato a incontrare i suoi discepoli, Il soufflait aux eux ci ha soffiato su di loro du Saint-Esprit, vraiment. e ci ha soffiato e loro hanno ricevuto lo Spirito Santo. Après, dans Luc, le chapitre 24, E dopo nel Luca, di capitolo 24, il dit, il fait ouvrir les yeux de l'intelligence. e Luca 24 ci parla che il Signore ci ha aperto i loro occhi e la loro intelligenza, Vous êtes capable de comprendre l'écriture, la parole de Dieu. così potranno capire la scrittura che è la parola di Dio. Parce qu'il est important pour nous comprendre la parole de È Dieu. molto importante a noi di capire la parola di Dio. Dieu a une seule façon In un solo modo Dio, plus facile per Lui è più facile, de capable de guérir une personne può guarire una persona, qu'il le fait. Il envoie une parole. manda una sua parola. La Bible dit, Dieu envoie une parole La pour Bibbia les dice, guérir. Dio manda una parola e guarisce. Quand nous causons la guérison, Quando parliamo della guarigione, nous ne pas cause seulement pour la santé. non parliamo solo per la salute. Guérison, c'est une affaire vaste. La guarigione è una cosa enorme, ma Il est capable de guérir ton foyer, può guarire il tuo matrimonio, il est capable de guérir ta famille, può guarire la tua famiglia, il est capable de guérir tes finances, la tua finanza, il est capable de guérir ton âme, può guarire la tua anima, il est capable de guérir toi d'une maladie, può guarire da una malattia, il est capable de guérir tes pensées. può guarire i tuoi pensieri. Sa parole qui est sortie depuis dans la bouche de Dieu, La parola che esce dalla bocca di Dio il est capable de faire tout può fare tutto, ce qui nous attend qu'il fasse. le cose che ci aspettiamo che Lui fa per noi. Il dit que tout quelque chose de fait selon ta parole. Che tutti sia fatto secondo la tua parola. Et quand tu prononces sa E parole-là, quando tu pronunci quella parola, tu mets la foi de sa parole-là, tu uniti con la fede in quella parola Dieu lui fait tout le reste besoin. e Dio fa il resto per noi. Amen. Amen. Ça, le côté de l'écriture, on peut causer. Questo è dalla scrittura. Maintenant, dans le message qui nous met travail, Adesso il messaggio che sto lavorando sul messaggio, on comprend bien, je n'ai comprendre io penso che avete abbastanza capito que Dieu, il vient faire né de nouveau, che Dio mi ha fatto nascere di nuovo, l'esprit vient régénérer, il vostro spirito è stata rigenerata, je deviens né de nouveau, siete nati di nuovo, le Saint-Esprit fait travail lo Spirito Santo sta operando dans votre esprit, nel vostro spirito, toute parole qui se mettez tutte le cose che voi inserite dans votre esprit, nel vostro spirito le Saint-Esprit e lo Spirito Santo les prend, lo prende il travaille ça pour eux. e lavora per voi. Amen. Il travaille ça dans un bénéfice pour toute la vie. Opera per un beneficio per voi nella vostra vita. Maintenant, dans nous l'enseignement, nous disons dans nous l'enseignement, Diciamo nel nostro insegnamento nous finissons d'apprendre abbiamo imparato que Dieu che Dio fait nous naître de nouveau ci ha fatto nascere di nuovo dans nous l'esprit. nel nostro spirito. Maintenant, nous l'esprit Adesso il nostro spirito n'est pas mort, non è morto, n'est pas noirci, non è in tenebre, mais il vient illuminer, ma è stata illuminato, il est vivifié, è stata vivificato, il gagne la vie. ha avuto la vita. Maintenant, une personne qui est née de nouveau, Adesso è una persona nata di nuovo. dans Jean chapitre 3, Nel Giovanni capitolo 3 il dit elle trouve royaume bon Dieu.
dice che lui vede il regno di Dio. Amen. Comprenez ça bien. Capite bene questa? Il trouve au royaume mon Dieu. Lui vede il regno di Dio. Combien d'entre nous croient Quanti di noi crediamo que Dieu che Dio lui a un trône dans le si ciel? siede in un trono nel cielo Il règne dans tout l'univers. e lui che regna su tutto l'universo. Dieu, Dio, lui domine tout l'univers et toute la terre. domina su tutto l'universo e su tutta la terra. Que Dieu, E Dio, il prépare une place pour chacun de nous. che Dio ci ha preparato a ciascuno un Je posto. crois là-dedans. Un enfant de Dieu, disait croire là-dedans. I figli di Dio devono credere in questo. Parce que la parole de Dieu il dit à nous ça. E dice così la parola di Dio. Si la parole de Dieu il dit à moi ça, Se la parola di Dio mi ha detto così, je crois là-dedans. io lo credo. Et un enfant de Dieu, I figli di Dio, un croyant credenti en Dieu, in Dio, je besoin de croire là-dedans. anche loro devono credere in questo. Amen. Amen. Maintenant, nous avons un esprit Adesso abbiamo uno spirito régénéré, rigenerato les vivants. e vivente. Dans Romains, il dit, ça l'esprit-là est capable de crier Dieu, Père, Abba, Père. E Romani dice che quello spirito ti fa Je gridare ne Dio comprends. Padre, Abba Padre. Maintenant, l'esprit né de nouveau, Adesso uno spirito nato di nuovo il a des travaux pour faire. ha due lavori di fare. Qui pour faire? Due Qui pour lavori. faire? Unis avec Dieu et communion. Union et gloire à Dieu. Ha due lavori, uno unirsi con Dio, unione, e la seconda comunione. Amen. Dès qu'il travaille pour le faire. E due lavori che deve fare. À cause de ça, un enfant de Dieu né de nouveau, Per quello i figli di Dio nati di nuovo tous les temps, ils sont en communion avec Dieu. sono sempre in comunione con Dio. Qui fait? Parce qu'ils sont unis. Perché? Perché sono uniti. Jésus-Christ, qu'il vient faire avec ceux qui sont, Gesù Cristo cosa ha fatto con il suo il sangue? unit nous avec Dieu. Ci ha unito con Dio. Il est nous médiateur È diventato il nostro mediatore. entre nous et Dieu et dans Jésus-Christ, le Fils de Dieu. Tra noi e Dio c'è Cristo Gesù, il figlio di Dio, in mezzo di noi. Amen. Donc nous unis et nous communiquer avec Dieu. Quindi siamo uniti e abbiamo comunione con Dio. Maintenant, nous, quand nous posons, E adesso quando noi ci parliamo, vous nous posez vraiment, vous tout posez ici, vraiment, vous tout nous posez. noi parliamo, tutti parliamo, dialoghiamo, Nous causons un certain langage. parliamo un certo lingue. Dieu lui comprend mon langage. Però Dio capisce la nostra lingua. Qui fait Dieu lui comprend mon langage? Perché Dio capisce le lingue? Parce que Dieu même, qui sépare l'homme, dans Genèse, il dit, il fait tirer, il sépare l'homme, il donne chaque homme un E langage. perché è stata Dio a separare ciascuno degli uomini per dare una lingua. Donc Dieu lui comprend tout langage de sa terre. Dio capisce ogni lingua su questa terra. Nous devons communiquer dans le langage qui nous tenons dans la bouche. È il nostro dovere di comunicare con Dio con le nostre lingue. Le deuxième avantage que Dieu lui donne nous, Ma Dieu, l'alvantaggio que Dieu lui donne nous le Saint-Esprit pour nous capables de communiquer avec lui. che Dio ci ha dato lo Spirito Santo affinché l'uomo può comunicare con Lui. Nous avons un langage, Noi abbiamo una lingua, le Saint-Esprit nous donne un langage. lo Spirito Santo ha un'altra lingua. Je ne pas comprendre papa. Quello non lo parlo, Mais maintenant, quand Dieu lui causait, ma però quando Dio parla, maintenant, Dieu lui répond nous. Dio ci risponde. Dieu lui répond nous par un sentiment, Dio ti risponde per mezzo di un sentimento, une émotion, un'emozione, ou bien lui répond nous par une révélation. ci risponde per mezzo di rivelazione. Je comprends là. C'est-à-dire que tout ça là arrivé dans l'esprit. Quindi tutto passa nel nostro spirito. Nous causons avec Dieu. Noi comunichiamo con Dio Dieu lui répond nous e Dio ci risponde par l'intuition.
L'intuizione. L'intuition veut dire de sentir quelque chose. L'intuizione vuol dire tu senti delle cose. Ou bien de recevoir par révélation. Oppure lo ricevi per mezzo di rivelazione. De gagner un éclaircissement dans ton esprit. Tu hai un chiarimento nel tuo spirito. Ou bien de dormir, de gagner une révélation par un rêve ou bien par songe. Oppure mentre dormi hai un sogno e una visione. Ok, je comprends là. Je comprends l'esprit comment il travaille. Avete capito lo spirito come opera? Maintenant, nous descendons dans le deuxième secteur qui nous appelle l'âme. Adesso scendo sul secondo settore dove si chiama l'anima. L'âme est une faire par union de l'esprit et le corps, et la terre. L'anima è stata fatta dall'unione dello spirito e del corpo. L'âme est capable de mourir. L'anima può morire, L'esprit n'est pas mort. ma lo spirito non muore. Mais l'âme est quelque chose d'immortel. L'anima è una cosa Immortale. immortale, Il n'est pas l'anima mort. non muore, Mais il est capable de mourir devant les yeux de Dieu. ma può essere morto davanti all'occhio di Dio. Quand il y a le péché dans l'âme, Quando c'è peccato nell'anima, rappelle bien, ricordatevi quand bene, il y a l'esprit et l'esprit de Dieu, dove c'è lo spirito e lo spirito di Dio, le péché jamais n'est capable de régner là-bas. mai il peccato può regnarsi là. L'esprit Il vostro il spirito est propre devant Dieu. sarà pulito davanti a Dio, Et il est propre devant Dieu. è pulito davanti a Dio. Amen. Amen. Mais il y a un défaut dans notre esprit. Non ci sono difetti nel vostro spirito, Parce que Dieu se partit ça. perché appartiene a Dio. Donc Dieu met un défaut. In Dio non ci sono difetti. Je comprends. Jusqu'à l'esprit finissait, il finit motivé parce que cet esprit qui nous tient. È il tempo che il nostro spirito era morto perché era nel peccato e lo Spirito Santo se n'è andato via. Donc nous descendons encore maintenant dans l'âme. Adesso scendo sull'anima. Maintenant, comment dans nous l'esprit saisir mon message très bien, frères et sœurs? Cercate di capire bene, fratelli e sorelle, Qui c'est qui gardien de l'esprit? chi sorveglia il nostro spirito Le Saint-Esprit. è lo Spirito Parce Santo. que du moment qu'il nous fait naître de nouveau, È il momento che tu sei nato di nuovo, le Saint-Esprit vient descendre dans ton esprit. lo Spirito Santo è sceso nel tuo spirito, Il prend ce place qui disait énorme. ha preso il suo posto. Les gardiens de nous l'esprit, Lui è guardiano del tuo les spirito, gardiens de nous l'âme, lui sorveglia su tua les l'anima, gardiens pour ne pas pécher sorveglia affinché tu non pecchi contre Dieu. contro Dio. Maintenant dans nos l'âme, Adesso nel nostro anima, quand nous descendons, quando scendiamo, c'est là-bas une activité qui est arrivée. lì c'è un'opera, c'è un'attività. Beaucoup de lutteurs, Tanti beaucoup de prédicateurs, predicatori, beaucoup d'enseignants de la Bible, tanti insegnanti della parola di Dio nous arrivons à une conclusion, sono arrivati a una conclusione, je dis dicono que l'âme, che l'anima qui tout est là, che tu hai est un champ de bataille. è un campo di battaglia. Là-bas qui est dans la guerre. Lì c'è la guerra. Amen. C'est là-bas que démons et Satan, ou bien n'importe quelle chose qui est opposée de Dieu, E lì tutte le cose che sono opposte da Dio, est capable de travailler. lì può operare. Je comprends. C'est-à-dire, l'esprit, c'est un lieu pro, Quindi il spirito è un luogo pulito l'âme est une place, e l'anima è un luogo comme le péché est capable d'entrer. dove il peccato può entrare. Maintenant, semaine dernière, on a divisé le titre qui comme quoi est dans 3 secteurs. Quindi settimana scorsa ho diviso che ho detto ci sono 3 settori Je unis ensemble. dove sono uniti insieme, On appelle ça l'intelligence. dove chiama l'intelligenza, Nous appelons ça aussi, le deuxième partie, nous appelons ça émotion. emozioni, Et troisième partie, nous appelons ça volonté. la terza parte chiama volontà. Ça, c'est l'éthique qu'il nous fait faire. Questi sono gli studi.
c'est pas moi qui finis découvrir. Non sono io a Nous scoprirlo, grands frères dans la foi. ma grandi fratelli nella Une fede, personne qui se fait étudier la Bible. persone che hanno studiato bene la parola Je di Dio, arrive à comprendre. sono arrivati a capire On arrive à comprendre que si je divise l'âme en 3 parties, hanno capito se dividiamo l'anima in 3 parti, nous comme enfants de Dieu, noi come figli di Dio nous pouvons comprendre arriveremo a capire, nous-mêmes, a capirci, nous comprendre a capire nos problèmes contre l'aider. dove è il nostro problema. Prends un exemple facile. Prendo un esempio facile, On prend l'exemple frère Ganson. prendo l'esempio del fratello, On trouve ce figure in enflé. vedo che è gonfiato il suo viso, Cela souffle in enflé. è gonfiato il viso, Un côté la souffle in enflé. una parte è gonfiato. Si tous les deux enflés, il devient une grossie. Se tutte e due è gonfiato vuol dire ingrassato, Mais si un côté là, il est enflé, ma se una parte è gonfiato, on vous demande lui, chiederò, qui n'arrive pas frère. lo chiederò cosa è successo fratello, Il vous dire moi, il y a une douleur mi dirà che c'è un dolore dans nos gencives. nei gensivi, Mon les dents, il mio dento mais ferme. fa male, Mais son racine, ma la radice il y a une infection. ho avuto un'infezione. C'est-à-dire, nous trouvons une infection dans la racine, Quindi trovando un'infezione nella radice, les dents là, il y a une douleur, il dento sopra ha dolore, figure là, fin gonflée. il viso è gonfiato. Je comprends. Il arrive. Problème là, côté, Il problema dov'è? à l'intérieur, È dentro, il est dans sa racine è là. nelle radici. Astér, quand il peut sentir douleur là, Adesso quando lui sente il dolore, il sentit douleur là, on tire sur les corps. sente dappertutto il dolore, Il n'est pas capable de manger, non riesce a il n'est mangiare, pas capable de boire, non riesce a il bere, n'est pas capable de dormir la non riesce nuit. a dormire la notte. Il est bizarre, il a un médecin qui peut boire pour être capable de guérir sa gencive en bas là. Quindi deve prendere una medicina per guarire sotto la radice. Le problème là, il n'est pas dans la souris. Il problema non è nel viso, Le problème là, il n'est pas dans les dents. non è sul dento, Le problème là, il est dans sa racine là. ma il problema si tu trova nelle radici. Maintenant, comprends ça bien, qui fait remettre de ça, comme ça même, nous faisons travail dans nos langues. Vi sto dicendo così, dobbiamo operare nell'anima. Maintenant, il y a beaucoup d'études Ci sono tanti studi, qui faire. è stata fatta Bien longtemps, tanti anni fa. je connais, nous tous une conscience. Remarquez, Sapete, tutti di noi abbiamo una coscienza. dans l'Ancien Testament, la Bible pas une cause conscience. Nel Vecchio Testamento la parola di Dio non ha parlato della coscienza, Dans le Nouveau Testament, ma nel Nuovo Paul une cause sur conscience. Paolo ha parlato sulla coscienza. Conscience, c'est une chose très importante dans nous la vie. La coscienza è molto importante, è una cosa molto importante per noi nella nostra vita. Énormément d'études qui me fait bien longtemps. Sono stati fatti degli studi tanti anni fa. Je mets conscience parce que peut-être je parle, écoute une prédication Magari potete ascoltare un'altra predica, qui va là pour dire qu'ils ont conscience liée dans l'esprit. possono dire che la vostra coscienza si trova nel vostro spirito Et derrière vous les deux, je vous dis, mais moi, ça, pasteur Damanan, n'est pas bon. e magari ci pensate che pastore Gagan non è buono, L'ident erreur. lui si sta sbagliando. Non, frère et sœur, Io vi dico no fratelli, ou pas dans erreur. non mi trovo nelle sbaglio, C'est nous peut estimer comme ça. stiamo estimando Nous così, penser lui dire ci pensiamo così, que nos consciences ne pas dans nos esprits. che la nostra coscienza non si trova nel nostro spirito. Pourtant, il y a beaucoup de types de bibliques Ci sono tanti studi biblici qui nous fait dans le passé che ci è stata fatta, qui nous dit que conscience lit dans nos esprits. ci ha detto che con la coscienza che si trova Mais nello au fait, spirito, quand nous bien analyser, ma quando analizziamo bene, nos consciences ne pas trouve dans l'esprit. la nostra coscienza non si trova nel nostro spirito, Les trouve dans nos langues. si trova nella nostra anima. Juste en bas, nous l'esprit Sotto il nostro spirito et dans nos langues. c'è la nostra anima. Dans sa langue-là, In questo anima, son premier partie la prima parte qui nous pour travail, che noi qui lavoreremo. nous appelle ça conscience. Oggi lavoreremo sulla coscienza. Maintenant, plus facilement, on vous dit,
facilement pour introduire e facilmente introdurrò conscience. la coscienza. Conscience, les capables morts, La coscienza può morire conscience, les capables vivants. o vivo. Conscience, les capables suyer, c'est-à-dire dans le péché, La coscienza può peccare, et de capable ayant une bonne conscience. puoi avere una buona coscienza, De capable ayant une mauvaise conscience. puoi avere un cattivo coscienza. Qui fait, moi, on dit, les bizarres trouvent dans l'âme, Perché io dico deve trovarlo nell'anima et non pas écrit dans l'esprit, e non lo metto nello spirito, dans partie de l'esprit, nel parte dello spirito, parce qu'il me croit, perché io credo quand on a Dieu sur l'esprit, dove c'è lo spirito di Dio pas capable ayant le péché. non può essere il peccato. Mais dans l'âme, oui. Nell'anima sì, Parce qu'il y a une parole dans le verset, il y a un verset de la Bible, ci sono i versetti, il dit l'âme qui pêche dice l'anima che pecca mourra. morirà. Amen. Amen. C'est un âme qui peut pécher Se un'anima sta peccando contre Dieu, contro Dio, il peut mourir. morirà. Amen. Maintenant, comprends ça bien, nous, conscience, La nostra coscienza, laisse-nous ouvrir la Bible un moment dans Alos. Romains, le chapitre 2, le verset 15. Romani capitolo 2 versetto 15. Romani 2 versetto 15. Le verset 14, nous pouvons commencer. Il dit, Da 14. quand le païen qui n'a point la loi, c'est-à-dire une personne qui bâtit un enfant Israël, Quindi i figli che non erano figli di Israele, qui bâtit énorme les 10 commandements, che non avevano la legge di 10 comandamenti, se bâtit énorme Dieu vivant dans toute la vie, non avevano Dio come Dio nelle loro vite, je dis un païen, erano pagani, un lémon, mondani. mais qui s'en a connu ici, que Dieu a envie que les mondes les réconcilier avec Dieu. E chi sa che Dio vuole riconciliare il mondo con lui. Maintenant, il dit, les païens bâtirent dans la loi. I pagani non avevano le leggi, En d'autres mots, on veut dire, ils ont bâti énorme le 10 commandements. non avevano i 10 comandamenti, Font naturellement ce qui est prescrit la loi. Je le fais naturellement. naturalmente fanno come la legge. Ils sont, eux qui n'ont point la loi, une loi pour eux-mêmes. C'est-à-dire, ils n'ont la loi dans eux-mêmes. Quindi loro avevano una legge per se stessi. Parce que dans l'Ancien Testament, la Bible dit Dieu qui peut faire, il peut écrire la loi dans laquelle la personne est. Perché nel Vecchio Testamento Dio aveva detto che io scrivo i miei comandamenti nel cuore dell'uomo. Maintenant, ça, la loi là, il montre que l'œuvre de la loi est écrite dans leur cœur. E dicono che la legge è scritta nel loro cuore, Leur conscience en rendant témoignage. e la loro coscienza rende la testimonianza. C'est-à-dire, comprends ça bien. Ne prends une frère, Nada, viens un coup, frère, Prendi ici. un esempio col fratello, Viens un coup. Lui, un témoin. lui è un testimone, Un crime fin arrivé en dehors, è stato un crimine fuori, il trouve ça du moulin de tuer une personne. lui è testimone che ha visto Il uccidere, trouve avec celui-ci. lui oculare ha visto, Lui, un témoin. è un testimone. Ce témoignage qui peut dire. La testimonianza cosa sarà? Dis-moi un peu. Brava. C'est qui l'a trouvé? Quella che ha visto. Ce témoignage qui peut dire, La testimonianza sarà quella che ha c'est visto. qui l'a trouvé. Ok. C'est-à-dire, lui, il trouve une petite chose, Quindi lui ha visto una cosa il peut dire toi ce qui est arrivé. e adesso ti racconta cosa è successo. Un témoin et un témoignage. Un testimone ha un testimonianza. Merci. Romain il dit, nous, conscience, Romani parla che la nostra coscienza les témoigner. testimonia
c'est-à-dire un témoin. Quindi è un testimone. Jamais il arrive dans la vie, È mai successo nella vostra vita? je fais une petite chose Avete fatto qualcosa de bon di buono ou bien de mal o di male, à l'intérieur des choses, ma dentro di voi quelque chose peut dire qualcosa vi parla. je veux bien faire Hai fatto bene ou bien je veux mal faire. o hai fatto male? Surtout conscience, lui reproche-toi. E soprattutto la coscienza ti riprova. Alors, conscience fait quelque chose. La coscienza opera in due modi: Ou les approuve toi, o ti riprova ou les accuse toi. o ti accusa. C'est-à-dire, pas besoin bon Dieu pour venir accuser toi, Quindi non serve che Dio ti vieni di accusarti. en toi, Dentro di te quelque chose dit à toi qualcosa ti parla qui ne doit pas te faire bien. che non stai facendo bene. Mon prend un exemple 30 ans de cela. Prendo un esempio che 30 anni fa Mon bâti con le Seigneur. non conoscevo il Signore, Tu bâti con le Seigneur. tu non conoscevi il Signore, Mais quand tu fais erreur, ma quando eri sbagliato, quelque chose en toi, qualcosa dentro di te dit à toi. ti diceva. Remarquez. Et dans quelque chose dit à toi qui ne doit pas te bien faire. Qualcosa ti dice che non li stai facendo bene. On prend l'exemple, mon père coquin. Prendo l'esempio, vado a rubare, Avant moi, le coquin, prima di andare mon conscience dit pas bon faire la ça. mia coscienza diceva che non è buono fare questa. Bon Dieu descend là-bas. C'era Dio, Dio Saint-Esprit c'era, tient là-bas. c'era lo Spirito Santo. Conscience, c'est un témoin vivant à l'intérieur de toi. La coscienza è un testimone vivente dentro di te. Ça même appelle ça le cœur de l'homme. E quello si chiama il cuore dell'uomo. Comprends? Le cœur de l'homme. Questo si chiama il cuore dell'uomo. Le cœur de Dieu, c'est le Saint-Esprit. Il cuore di Dio è lo Spirito Santo, Le cœur de l'homme, ma il cuore dell'uomo c'est ta conscience. è la tua coscienza. Et le cœur de ton corps, E il cuore del tuo corpo c'est ça organe. è questo cuore. Si ça organe-là, E questo organo. il mal fonctionner, Se non funziona bene quella parte, tu trouves problème dans tous les corps. ti troverai un problema nel corpo. Quand ton cœur il bat trop fort, Quando il tuo cuore si palpita troppo forte, tu soudades, tu cominci a sudare, de tension montée. la tua pressione si alza, Quand ton cœur il bat faible, Quando il tuo cuore si palpita, tu sens faiblesse. ti senti debole. Regardez, c'est-à-dire un écho, Quindi un corpo il contrôlé par un cœur. va controllato da un cuore. Qui est le cœur de causer? Quale cuore parlo? Un cœur organe. È un membro del corpo, Ça l'écho là. del questo corpo. Vraiment vrai. Maintenant, quand on cause le cœur d'un homme, Quindi quando parlo del cuore di un uomo, c'est sa conscience. quando parlo del cuore dell'uomo è la coscienza Quand sua. on cause le cœur de Dieu, Quando parlo del cuore di Dio c'est le Saint-Esprit. è lo Spirito Santo. Je te saisis. Avete capito? Maintenant, pas nécessaire qui est dans le Saint-Esprit même Non è obbligatorio che deve essere lo Spirito Santo pour cause avec toi. di parlare con te. Dieu vient déjà mettre un témoin en toi. Dio ti ha dato già un testimone. Ce témoin-là doit être sa E conscience. quel testimone è la tua coscienza. Amen. Quand les trouver, Dove si trova? quand les trouver, Dove si trova? 6 en bas, l'esprit, première partie de ton âme. Quindi si trova sotto lo spirito e la prima parte dell'anima tua. Amen. Correct là. Maintenant, comprends, saisis ça bien, pas d'histoire ça. Non, Si c'est on l'histoire. comprend ça comme ça, Capite c'est bene. devient trop facile pour nous vivre la vie spirituelle. Se capite bene sarà molto facile vivere il mondo spirituale. C'est là que l'homme, È qui che l'uomo il rentre dans la sanctification entra nella santificazione ou bien il rentre dans le péché. oppure entra nel peccato. Saisis correctement. Maintenant, la Bible dit nous conscience, dans Romains, il dit, nous conscience, les rend nous témoignage.
et leurs pensées les accuser ou bien les défendre toi. C'est-à-dire, les accuse-toi ou bien les esquisse-toi, les approuve-toi ou bien les désapprouve-toi. Quindi ti accusa oppure ti riprova. Et une fois, il est arrivé. Certe volte Quand succede, nous étions dans le monde, quando eravamo nel mondo, avant de nous faire quelque chose, prima di fare una cosa, en nous, dentro di noi, mais Dieu n'a pas fait ça. ti dice di non farlo. Dieu ne parle pas. Dio non è lì, Et dans la loi de Dieu, però c'è la legge di Dio. la loi de Dieu est écrite dans tout le monde. La legge di Dio è stata scritta per tutto il mondo. Les causer, Parla, les dire toi, ti dice, les convaincre toi, ti convince, les approuve toi, ti riprova les désapprouve toi. e ti disapprova. Et une fois, les condamne toi, Certe volte ti condanna, et une fois, les excuse toi, ma certe volte ti et perdona, une fois, les libère toi. certe volte ti libera. Amen. Il y en a beaucoup quelque chose qu'on est capable de détailler là-dedans, mais qu'on n'est pas capable de rendre à fond. Ma non riesco ad andare in fondo perché troppo c'è tante Mais cose. ce qu'il est capable de dire, Ma quello che posso dire que sa conscience-là, è che quella coscienza, si nous visitons, se lo visitiamo, si nous apporte une transformation dans nos consciences, se diamo una trasformazione nella nostra coscienza, nous pouvons vivre heureux, viviamo beati, libérés. liberati. Amen. Maintenant, comprends bien. Dieu fait un programme nous la vie Quindi Dio ci ha programmato la nostra vita pour nous vivre par son esprit. per vivere secondo il suo spirito. Mais maintenant, quand l'homme est péché contre Dieu, Quindi quando l'uomo pecca contro Dio, l'homme il arrête de dépendre de Dieu. l'uomo ha smesso a dipendere su Dio, Il commence à dépendre de lui-même. ha cominciato a vivere, dipendere da se stessa, Il fait ce qui sous conscience dit de faire. fa quello che la sua coscienza lo dice, En d'autres mots, nous disons ce qui sous lesquels dit de faire. in altro modo diciamo come dice il suo cuore di fare, Mais nos consciences ma la tua coscienza n'est pas capable de comprendre non riesce a capire qu'il y a quelque chose de bon che è una cosa buona et quelque chose ou quelque chose de pas bon. o una cosa non buona. Mais le Saint-Esprit, Ma lo Spirito Santo, lit tous les temps les bouillonnements, lui ti dirà sempre et quelque chose de parfait. una cosa perfetta. Lui ti dirà sempre una cosa perfetta. Maintenant, énormément de personnes Ma ci sono delle persone je vivent vivono par l'âme. l'anima. Quand un quelqu'un Quando qualcuno vit par son âme, vive la sua anima, il n'est pas besoin de Dieu. non ha bisogno di Dio. Mais qu'aux enfants de Dieu, là, hein? Sto parlando dei figli di Dio. Mais qu'aux enfants de Dieu. Parlo dei figli di Dio. Quand un enfant de Dieu, Quando un figlio di Dio l'immense avec Dieu, cammina con Dio, veut dire le Saint-Esprit, vuol dire lo Spirito Santo, il communiquer avec son esprit, ci comunica con il suo spirito son esprit, e il suo spirito il communiquer avec son conscience, ci comunica con la sua coscienza il transforme son conscience, e lo trasforma la et coscienza son conscience e la sua coscienza lui répond en bas. risponde in basso, En bas. in basso. C'est-à-dire, après, ils pourront dans de l'intelligence, Oui. ils pourront dans de l'émotion, ils pourront dans de volonté, c'est ça qui tout quelque chose arrive. Quindi entrerà la tua intelligenza, la tua emozione e la tua volontà. Mais quand un quelqu'un vit pour son âme, Ma quando qualcuno vive per mezzo sua anima, il exclut l'esprit. esclude lo spirito, Son pensée, il suo pensiero. les sentis, Lui sente les envies. e vuole. Tu comprends là? L'âme, ce travail, c'est les sentis, on dit les sentis, Opera dell'anima dice che si sente, nos envies voglio et nos pensées. e penso. Quand te dire, mon senti, mon envie, Quando tu dici io voglio, io sento, mon pensée, io penso, c'est toi qui le fais. quindi vuol dire che tu Mais quand senti. te dire,
Dieu a envie che mi senti comme ça. E quando tu dici Dio vuole che io voglio così, Dieu a envie ça avec moi. Dio vuole questo da me, Dieu a envie son volonté de faire. Dio vuole la sua volontà sia fatta. Et là, ne pas vivre. Voilà. Lì non vivi dall'anima. Quand tu connais toutes les choses ce qu'il te fait, Quando tu sai tutte le cose che tu fai, c'est l'ordre de Dieu. è un ordine dalla parte di Jésus Dio. dit, Gesù ha ne detto, pas de faire Gesù ha detto non sono venuto a fare, mon volonté, sono venuto a fare la mia volontà, mais obéir à l'ordre de Dieu dans mon vie. ma io obbedisco l'ordine di Dio nella mia vita. Donc, de conscience, l'important. Quindi la vostra Nous, coscienza è molto importante. et la foi le dire, dans nos paroles créoles le dire, son conscience est mort, ça va. Certe volte diciamo che la sua coscienza è morto. Tu comprends? Qui fait de dire ça? Saisis son thème, qui fait de dire ça? E perché lo diciamo che la coscienza sua è morto? Parce qu'il n'est pas réussi à distinguer entre bon, juste et l'injustice. Non riesce a fare la differenza tra giusto, la giustizia e l'ingiustizia. Premier exemple qui me fait le prendre maintenant. Primo esempio che prenderò, Saisis-moi bien. capite bene, Comment t'appelles, frère? Ok. Conoscete il vostro nome? Conoscete il vostro nome? Tutti conosciamo il nostro nome. Però, prima cosa che il Signore fa, prima cosa che il Signore fa, affinché tu diventi una persona benedetta, ti cambia il tuo nome. Ti cambia il tuo nome. Abbiamo in Genesi. Ricordate che il primo uomo che nell'Antico Testamento, dopo Adamo che è tutto morto, tutta roba lì, è arrivato in un momento, Genesi 12, Dio vede Abramo, no? Non Abramo. Lui si chiamava Abramo. A-B-R-A-M. Regardez. Genèse chapitre 12. Genesi 12, Le Seigneur vient approche avec Abraham. il Signore si avvicinò a Abramo, Il dit Abraham, dice Abramo, mon envie qui te sortit depuis dans ton pays, voglio che tu esci da te tribù, te quitte ta patrie, che lasci il tribù, te quitte l'endroit, lasci la città, te quitte ta patrias, lasci la ta famille, famiglia, te aille dans un endroit. vai in un luogo, Mon bouffet toi vient un peuple, ti farò un popolo, un bon peuple. di te ti farò il mio popolo, Mon beau béni toi, ti benedirò mon beau donne toi l'abondance. e ti entrerà nell'abbondanza. Maintenant, il y a un parcours Ma adesso c'è un percorso qu'Abraham tu devais faire. che Abramo doveva fare. Abraham est sorti. Abramo esce Il commence à suivre un chemin. e prende una via. Dieu donne sa chemin là pour y aller. Dio le fa vedere la via. Il finit beaucoup d'obstacles. Ha avuto tanti ostacoli Avant qu'il y ait la promesse de Dieu réalisée dans son vie. prima che la promessa di Dio fu realizzata nella sua vita. Il prend son madame, il va aller. Prese sua moglie, andava, Une personne il négligeait son madame. qualcuno ha desiderato sua moglie, Il disait cause mentir. ha dovuto dire le bugie. Dieu cause avec lui. Dio parla con lui, Il dit Abraham, dice Abramo, visite longueur éclosée un pays. guardi la lunghezza e la larghezza della città, Compte les pieds pour arriver. dove sarà i tuoi piedi, può andare, Au bout de toi. io ti lo darò. Ça, c'est bénédiction terrestre. Questo era una benedizione terrestre, Mais la Bible dit Abraham, tu es riche. ma la Bibbia parlava che Abramo era ricco, Il dit manque un héritier. gli mancava solo un erede. Il tiene un garçon qui est né dans sa famille. Era nato un figlio da lui,
il pensait qu'il pour prendre son héritage. e pensava che sarà lui erede. Mais Dieu approche avec lui. Ma Dio si avvicinò con Abramo Il dit, Abraham, moi pour faire toi une nation, pas une nation, des nations. di te farò una grande nazione. C'est bien. Abraham pas comprend. Abramo non capiva. Dieu dit, depuis dans toi, qui m'a coûté à sa nation là. E Dio le ha detto che da te farò uscire quella nazione. Sarah présente lui une madame. Sara le presento una donna Parce que Sarah représente stérilité. Sarah appelle ça stérilité. Sarai vuol dire la sterilità. Abraham veut dire père élevé. Un papa élevé. Abraham vuol dire un padre elevato. Mais Dieu lui envie qu'il devienne un père des nations. Ma Dio ha una visione che Abramo diventa un padre delle nazioni. Sarah veut dire stérile. Sarai vuol dire sterilità. Dieu dit envie de faire lui une personne qui a beaucoup d'enfants. Ma Dio lo voleva fare partorire tanti figli. Dieu qui lui fait. E Dio cosa fa? Dieu dit sans son nom. Dio cambia il nome. Genèse avec 17. E nel Genesi 17 Dieu approche avec Abraham. Dio si avvicinò ad Abramo, Il dit Abraham, dice Abramo, maintenant, toi, tu ne peux pas appeler toi Abraham, non chiamerai più Abramo, mais tu appelles toi Abraham. ma ti chiamerai Abramo. Ham veut dire El-Ha. Am vuol dire Tu connais El Shaddai, ça veut dire Am tout puissant. Am vuol dire El Shaddai, vuol dire Dio onnipotente. El-Ha veut dire Dieu vivant, vivant. El Ha veut dire vivant. Ha vuol dire Dio vivente. Dieu, quand il soufflait dans la narine de l'homme, Quando Dio soffia nelle narici dell'uomo, quando ha soffiato così, il met la vie dans lui. quindi ha soffiato la vita. Dieu, tu appelles lui El-Ha. Dio si chiamava lui El-Ha. Amen. Dieu, son nom, qui était en 5 façons, Dieu t'y montrait lui-même avant un jour, le cause de là, pas de Quindi problème. Dio si mostrava con un nome El-Ha. Amen. Pourquoi ça? Mais, à ce moment-là, Dieu dit, voilà, tu ne peux pas appeler Abraham, mais tu peux appeler Abraham. Quindi Dio ha cambiato il nome di Abraham da Abraham. Il met la vie dans lui. Ha messo la vita in lui. Tu ne peux pas appeler Sarai, Non ti chiamerai tu Sarai, peux appeler Sarah. ma ti chiamerai Sara. Tu comprends ça, moule? Ça veut dire la vie. Quindi quel pezzo lì che Ha vuol dire la vita. Dieu change. Dio cambia, Maintenant, il n'est pas fini là-bas même. ma non smette là. L'infime, Abraham, né de nouveau. Ha fatto Abramo nato di nuovo, Il fallait vivre ses enfants. ci ha fatto di lui suo figlio, Mais il n'est pas fini là-bas. ma non smette lì. Parce qu'Abraham, il était dans 99 ans. Perché Abramo aveva 99 anni, Il n'a pas encore des enfants. era privo di un figlio, Il dit 100 enfants. era senza un figlio. En 75 ans, il gagne des enfants avec son servant. All'età 75 anni ha avuto un figlio dal suo servo, Mais il n'est pas dit sorti dans lui. la sua serva, ma non era Dieu uscito lui da fait un lui. travail. Ma Dio ha dovuto fare un altro Il opera, met sur la vie dans eux. vuole mettere la sua vita in loro. Mais quand Dieu met la vie, Ma quando Dio mette la vita, il n'est pas fini là même. non smette lì. Dieu donné un secret. Dio lo rivela un segreto. Abraham, il découragé. Abramo è scoraggiato Parce que ce que Dieu vient dire, perché quello che aveva detto Dio il n'est pas réalisé. non era realizzato. 99 ans, il n'est pas encore aucun enfant pour lui. 99 anni ancora non ha avuto un figlio per lui. Maintenant, il pensait que ses enfants Ismaël-là, lui pouvait, ses enfants sont héritiers. E lui era convinto che Ismaele, il suo figlio, sarà lui erede. Dieu réappose avec lui. E Dio si avvicinò di nuovo. Il n'a pas pensé que ces enfants-là qui pouvaient venir. Non pensare che sarà lui Ismaele. Ces enfants-là, ils pouvaient venir une grande nation, Quello figlio sarà una grande mais nazione, il n'est pas pour une des grandes nations. ma non sarà una grande nazione.
Moi, j'ai envie un enfant pour sortir de dans toi. E io voglio un figlio nato da te. Abraham dit, mais 99 ans, Seigneur, qui te met en vie avec moi? E Abramo dice, 99 anni, cosa vuoi da me, Dio? Mon madame est presque sec. E mia moglie è secca. Comment pour avoir des enfants? E come faccio a avere figli? Est-ce que pour Dieu est difficile? Io mi chiedo, per Dio è difficile? Est-ce que pour Dieu est impossible? Per Dio è impossibile? Dis-moi je même. Ditemi voi. Et là, Dieu donne un secret. Lì Dio rivela Il dit à Esther, à porter à sortir, e gli dice da oggi sortir les millions de la tente, esci dalla tua tenda, allez où? vai fuori, Qu'est-ce que le ciel est maintenant? guardi il cielo adesso. Toutes ces étoiles qui devaient trouver là, Tutte queste stelle che tu vedi c'est tous enfants. Ça. saranno i tuoi figli. Et ça même Dieu finit de faire. E così ha fatto Dio. Quand Dieu finit de causer, il dit, voilà, à partir de maintenant, Quando Dio ha detto da oggi, 9 mois après, da 9 mesi, de pour gagner des enfants. avrai un figlio. De mettre ce nom, ces enfants-là, Isaac, Lo metterai il nome di Isacco, enfant des promesses. il figlio della promessa. Ça même est arrivé pour nous aussi. È successo anche per noi così. Nous nés de nouveau, Siamo nati di nuovo, nous gagnons la vie de Dieu dans nous. abbiamo ricevuto la vita in noi, Mais nous pas retrouve sa grande bénédiction-là. però non abbiamo ancora visto questa grande benedizione. Sa bénédiction-là, nous disons, trouve-lui. Quella grande benedizione lo dobbiamo trovare. Mais je connais. Dieu vient de nous la foi. Dio ci ha dato la fede. Qui fait Dieu vient de nous la Ma foi? perché Dio ci ha dato la fede? La foi, c'est une ferme assurance La fede è una certezza pour une petite chose per le cose qui ne pas trouver. che non lo vediamo, Une démonstration des choses qui ne pas trouver. è una dimostrazione delle cose che non lo vediamo. Qui nous fait faire ça? Faire l'idée. E cosa dobbiamo fare? Dobbiamo fare realizzare. Dieu, par la foi, Dio per mezzo della il fede fait une petite chose faccia delle cose qui savait de trouver. che tu non l'hai mai visto, Il réalise dans ton la vie. però lo fa realizzare nella tua vita. Quindi la fede C'est une petite chose è una cosa qui fait quelque chose invisible. che fa delle cose invisibili, Faire l'idée? fanno fare visibile. Je comprends. C'est ça que ça la foi. Questo si chiama la fede. La foi, La fede il est capable de faire quelque chose visible, può fare le cose visibili, faire l'idée invisible. lo fa invisibile. Quand Quando? Quand il y a une montagne devant toi, Quando c'è una montagna il y a davanti a quelque chose te, visible. è una cosa Par visibile. la foi, Per mezzo della il fede, va faire disparaître. per mezzo della fede lo può fare Avec la foi, sparire. il fait des travaux. Quindi la fede opera in due modi. Il fait quelque chose invisible, Fa delle cose fait l'invisibile, l'invisible. lo fa visibile. Un exemple. Mon malade, Prendo un esempio che mi sento male, che mon malade. sono ammalato, On trouve mon malade dans douleur, tu peux trouver. io sto male, sono in dolore, le persone mi vedono. Mon disait, amène une guérison. Io devo portare in guarigione. Par la foi, Per mezzo della fede on amène sa guérison là. porto il guarigione. C'est bien. Mais par la foi aussi, Nonostante per mezzo della fede on commande sa malade là comando quella malattia disparaît. di sparire. C'est-à-dire, toute la foi, Quindi la il tua fait fede quelque chose fa delle cose invisible, invisible, invisibili diventare visibile et même quelque chose visible dans toute la vie, e le cose visibili nella tua vita il fait les invisible. e lo fa invisibili. C'est ça que Dieu vient de la foi. E per quel motivo Dio ha dato la fede. Donc, il a un problème, tu peux trouver ce problème-là, tu peux vivre ce problème-là, Tu hai un problema, lo stai vivendo e ti trovi in quella situazione, par toute la foi, per mezzo della tua fede de faire les disparaître. tu lo puoi fare sparire Et par toute la foi, e per mezzo della tua fede tu amènes une solution tu puoi portare una soluzione de la part de Dieu. dalla parte di Dio. C'est ça qu'on appelle la foi. Questo si chiama fede. Dieu dit, mon fini sauve-toi,
Dio ti ha detto già ti ho salvato, Me dire qu'il te pouvait une grande nation, Abraham. ti ho già detto che sarai una grande nazione Abramo, Maintenant, ça quelque chose qui m'ont dit à toi, però adesso le cose che ti ho detto lui disait réaliser. deve essere realizzato. Maintenant, Abraham qui lui fait. Adesso Abramo cosa fa? Il dit Abraham, Era Abramo, il dit un papa élevé, era un padre pour lui elevato, faire devenir un père des nations. per diventare un padre delle nazioni. La Bible dit, il commence à croire en Dieu. La Bibbia ha cominciato a credere in Dans Dio. Romains chapitre 4, il dit, quand il commence à croire en Dieu, In Romani 4 dice quando ha cominciato a credere in Dio, Dieu lui impute à la justice. C'est-à-dire, Dieu dit, dans une personne juste. lì Dio l'ha imputato come Dio giusto, giustizia, Astéa, giusto. pense bien. Réfléchis ça bien. Pensate bene in questo. Si Sarah, Se Sarai, Sarai, qui appelle stérile, che si chiamava sterile, qui continue à trouver stérile, si continuava a trovarsi in sterilità, il peut avoir des enfants? poteva avere figli? Non. Non poteva. Si Abraham, Se Abramo, il continue à trouver Abraham, se lui continua a trovarsi come Abramo, il est capable d'être un père des nations? poteva diventare un padre delle nazioni? Non. No. Sarah disait change Sarai ha dovuto cambiare ce pensée. i suoi pensieri, Il disait arrête ce qui lui était ha dovuto smettere a vedere quello che lei era et croire en ce que Dieu dit qu'il est. e credere in le cose che Dio dice che è. Il est là qui te trouve quelque chose de grand. Allora sì che troverai delle cose grandi che Dio vuole. Il y en a beaucoup même chrétiens. Tanti cristiani Je nais de nouveau, sono nati di nuovo, je vais vivre né de nouveau, vivono una vita nati di nuovo et je peux mourir né de nouveau. e moriranno nati di nuovo. Mais quand quelque chose, c'est que la promesse que Dieu vient dire dans Ma notre vie, però la promessa di Dio che ha detto per le loro vite à quoi arriver? non si realizza. Qui fait? Perché? Parce que dans l'église, Perché in chiesa le pasteur, il pastore il dit tu es un enfant de Dieu, ti dice che sei un figlio di Dio, tu es une promesse de Dieu, sei una promessa di Dio, tu es une personne aimée de Dieu, sei nato di Dio, tu es une personne bénie, sei una persona tu es une benedetta, personne ayant l'autorité sur le diable et tout sur sei l'équipe. una persona che ha l'autorità sull'avversario, L'équerre, bon Dieu, est ouvert pour toi. il cuore di Dio si apre per Le te, trône, bon Dieu, est ouvert pour toi. il trono di Dio è aperto per Dieu sur te, les yeux, lit dans la vie. lo sguardo di Dio è su di te, Le sang de Jésus-Christ finit fait un grand travail dans la vie. il sangue di Dio di Gesù ha fatto un grande opera Mais per te, malheureusement, malgrado, quand sa personne est sortie, ma quella persona quando tout esce, ce qui est la parole de Dieu il dit, tutto che la parola di Dio dichiara il disparaît. sparisce. Quand il est sorti, Quando esce les mêmes garçons, quand il est rentré. è la stessa persona che quando era entrata. Quand il est sorti, Quando esce les mêmes Valérie qui est è rentré. la stessa persona che era entrata. Quand tu es sorti, Quando tu c'est esci le même acte qui t'ont rentré. è la stessa persona che sei entrata. Ne pas laisse-nous transformer par la parole de Dieu. Non ci lasciamo essere trasformati dalla On parola va di vivre Dio. dans sa transformation. Non lo viviamo in quella trasformazione. Moi, on peut dire, tu es guéri. Io ti ho detto sei guarito, Alléluia. alleluia, On t'acclame pour Dieu. io salto con gioia per Mais Dio, toi, quand tu es sorti, ma tu quando esci retournera à venir. il dolore ritorna. Ah, yo, retourne dans le même problème. Ah, mi trovo nella stessa situazione. Et une semaine, tu peux vivre ça même. Tu lo vivrai per una settimana così. Dieu, quand tu fais une rencontre avec lui, Quando tu hai un incontro con Dio, première quelque chose, l'essence de nature. la prima cosa ti cambia. Et je dois arrêter de ce qui t'a été. Ti cambia. On va pas aller profond là-dedans aussi. On a beaucoup causé. Nous allons dans Jean chapitre 1er maintenant. Andiamo nel Giovanni capitolo primo. Giovanni capitolo primo. Qui premier apôtre ou bien disciple de Jésus-Christ, que Jésus nous choisirait,
Chi è stato il primo discepolo Bravo, primo? Xana. Brava, bravissima. Gloire à Dieu. Pietro, brava. Mais Pierre va s'appeler Pierre. Ma Pietro non si chiamava Pietro. Qui t'appelait? Come si chiamava? Pierre, son frère, s'appelle André. Il fratello di Pietro si chiamava Andrea. André, tu commences avec Jean-Baptiste. Andrea camminava con Giovanni Battista. Correct? Et comme Jean-Baptiste, il commence il commence avec lui. Ha conosciuto Giovanni Battista e ha cominciato a seguirlo. Mais maintenant, à un moment donné, il a vu le Seigneur Jésus-Christ. E dopo è andato a conoscere il Signore Gesù Cristo. Je ne sais pas comment, peut-être ça joue que Jésus-Christ vient baptiser. Ma magari quel giorno che è stato battezzato, Gesù è venuto a battezzare. Je rappelle Jésus-Christ quand il vient comme Jean-Baptiste, il dit Jean-Baptiste, baptise-moi. Quando Gesù andò da Giovanni Battista per essere battezzato, Jean-Baptiste dit Seigneur, mon pas capable de baptiser. e Giovanni Battista risponde: Signore, non posso En battezzarti. pleine biblique, il dit voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché de tous les peuples. E lì confessa Giovanni Battista: ecco l'agnello di Dio che toglie ogni peccato. Jean dit là, sur un disciple, André, ce disciple. Giovanni aveva i suoi discepoli Et voilà, l'intonne Jean peut dire c'est lui le Messie. e sente che Giovanni Battista dice che lui è la Messia. Amen. Prenez l'exemple. Prendo un esempio. Moi, je dis Jésus-Christ le Seigneur, Jésus-Christ le Seigneur, Jésus-Christ le Seigneur. Io proclamo che Gesù Cristo è il Signore. Je te compte en Jésus-Christ, je vais suivre moi. Voi amate Gesù Cristo, per quello mi Mais seguite. maintenant, quand Jésus-Christ même peut rentrer, je vous suis moi. Ma se adesso entra Gesù Je vous suis Cristo, toi, frère garçon. mi seguirai? Savez-nous, Dieu, savez-nous. Mi seguirai? Che fai? Mai. Parce qu'il nous disait suivre Jésus. Perché dobbiamo seguire Gesù. André, il entendait Jean-Baptiste dire, lui, il disait diminuer et Jésus disait grandir. E Andrea ha ascoltato Giovanni Battista dicendo che io devo diminuire e il Cristo deve crescere. Mon ministère disait, Il ministero deve essere le ministère de esperto Jésus disait grandir. e il ministero del Cristo deve crescere. Il donne ça. Ha ascoltato questa, Il commence avec le Seigneur. ha cominciato a seguire Gesù. Il dit à son frère, Dice a suo fratello Simon, Sì. Simon, nous trouve le Seigneur le Messie. Simone, abbiamo visto il Messia, il Signore. Et qu'il lui dit, verset 40, Versetto 40. André, frère de Simon Pierre, était l'un de deux qui avait entendu la parole de Jean et qui avait suivi Jésus. Ouais, je donne la parole de Dieu, pas Jean, mais je commence à suivre Jésus. Hanno ascoltato da Giovanni Battista la parola e hanno cominciato a seguire Gesù Cristo. C'est lui qui rencontra les premiers son frère Simon et lui dit, nous avons trouvé le Messie, ce qui signifie Christ. È lui che ha detto abbiamo trovato la Messia, che significa Cristo. André, il amène Pierre, il dit, Pierre, tu vas connaître, toi-même trouve Jésus-Christ le Messie. Andrea è andata da Pietro a Simone e ha detto ho trovato la Messia, il Et verset Cristo. 42, il dit, et il les conduisit vers Jésus. C'est-à-dire, tout le dit, lui aussi et Simon aussi, il a Jésus. E tutti e due sono andati verso Gesù. Jésus, l'ayant regardé, dit, tu es Simon. Gesù, vedendo loro, dice tu sei Simone. André a présenté, tu connais ça, mon frère, ça. Jésus, comment lui dire, tu es Simon. Andrea non ha dovuto presentare suo fratello Simone, ma Gesù quando ha visto ha detto Simone, Tu connais Carocan? Ici, tu connais Carocan? il campo della canna, sapete? Peut-être les Européens ne connaissent. Il campo dove si coltiva la canna, Quand un cyclone tapé, quando ci sono i cicloni, quand dominé, e la canna dorme, quand cassé. si versa canne per terra così. Simon veut dire un canne qui plie. A Simone vuol dire una canna che è versata per terra, Cabossé courbé. è curvata. Jésus, l'ayant regardé, lui dit,
Ma Gesù lo guardò e le disse: tu es Simon, Tu fils sei- de Jonas, tu sei Simone figlio di Giona, tu seras appelé Céphas. tu sarai chiamato Cefa. Céphas veut dire roc, Cefa vuol dire la roccia. pierre. On a même appelé Pierre, Simon Pierre. Cefa si chiama Pietro. Dieu change son nom. Dio lo cambia il nome. Parce que dans Simon, tu es dans sa personne courbée là. Perché nel Simone si trovava quell'uomo curvato. Dans Vienada, tu es dans sa personne malade là. Quel vecchio Nada si trovava quella malattia. Péché, tu es dans le pouvoir de sa Vienada là. Il peccato aveva potere su quel La mort, vecchio tu es Nada. dans le pouvoir là. La morte aveva il potere. Jésus change son nom. Gesù cambia il nome. Il dit, toi, tu es Pierre maintenant. Dice: tu sei Pietro, L'eau, toi qui me peux bâtir. su di te battezerò. L'eau, elle n'a pas l'eau, elle n'a pas capable de bâtir. Sulla terra molla non si può costruire. Il dit, elle n'a pas. Era sul fango. Pierre, tu es la boue. Pietro era il fango. Simon, tu es la boue. Simone era un fango, Mais Dieu le Seigneur, tu changes son nom. ma il Signore lo cambia il nome. Il change son nom. Lo cambia il nome. Maintenant, depuis ce moment-là, Ma da quel giorno tout le monde commence à appeler Pierre. tutti cominciano a chiamarlo Pietro. Et au fait, Jésus-Christ dit, moi pour bâtir mon église sur toi. E infatti Gesù Cristo ha detto: io battezzo la mia chiesa su di te. Le deux vieux nom qui te tient, non? Nel vecchio nome che tu avevi, Les choses de Dieu, pas capable de bâtir. le cose di Dio non si può battezzare. Le deux vieux pria, pas capable de bâtir. Sulla vecchia nome tuo non si può costruire, Pas capable. non si può. Le vieux qui sonne, pas capable de construire. Nel vecchio nome non si può Le costruire. deux vieux qui chose, pas capable de construire. Le tue cose vecchie non si può Parce qu'il y a costruire. trop beaucoup de défauts là. Ci sono tanti difetti, Il y a faiblesse là. ci sono debolezze, Il y a insensibilité là. c'è insensibilità, Il y a cruauté là. c'è la Il y cattività, a le péché là. c'è il peccato. Pas capable de travailler là. Non si può lavorare lì. À cause de ça, nous comme un enfant de Dieu, Per quello noi come figli di Dio nous devons vivre dans ce que Jésus-Christ nous dit. dobbiamo vivere secondo Cristo, come Les gens, diciamo. mon appel jeune, Ti ha detto che io ti ho je chiamato, crois dans moi. hai creduto in Maintenant, je ne me. suis pas un enfant de colère. Non siete figli della rabbia, Je di ne suis pas collera. un enfant de colère. Non sono un figlia di collera. Je ne suis pas un enfant malade. Non sono un figlio Je ne suis ammalato. pas un enfant de pauvreté. Non sono una persona povera. Je ne suis pas un enfant de cette monde. Non sono un figlio di questo mondo. Qui vous dit? Cosa sei? Chi sei? Enfant de Dieu. Un figlio di Dio. Enfant de Dieu. Sei un figlio di Dio. Et si tu es un enfant de Dieu, Se sei un figlio di Dio, tu as la nature de Dieu. hai la natura di Dio. Dieu est la maladie dans lui. Dio ha la malattia in lui? Non. No. C'est-à-dire, moi, si moi, j'ai malade dans moi, Se io ho malattia in me, me dire, dico au nom de nel Jésus, nome di Gesù, malade, malattia, de pas me prendre. tu non sei la mia parte. Je comprends. Capite? Les là qui sont capables de tirer. Allora sì che potete togliere. Vous prenez l'exemple bien facile et bien clair. Un esempio facile. Je travaille, je patron, il me donne un uniforme. Il vostro datore di lavoro vi ha dato un grembiule. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, tous les jours, je mets l'uniforme. Lo dovete indossare una settimana, da lunedì fino a sabato. Dimanche, je n'ai pas dans l'église. Domenica voi dovete andare alla chiesa. De vous mettre l'uniforme dans une église, Lo indosserete, de vous mettre une autre laisse. lo metterete un altro vestito, Je vous mettre une jolie laisse. metterete un vestito più bello, Ça uniforme là, con l'uniforme. il peine à valeur pour vous dimanche. Il giorno di domenica è senza valore. De vie la vie, La tua vecchia vita mais n'a aucune valeur non ha nessun valore dans le royaume de Dieu. nel regno di Dio. Avec Jésus, Con Gesù, ce qui te était avant, quella che tu eri prima il peine à valeur. è senza valore, nessuno valore. Ce qui Jésus peut dire à toi, Quella che dice Gesù a te, il n'a plus valeur. quello che sì ha valore. C'est ça qui nous disait mettre dans nos consciences. È questo che dobbiamo mettere nella nostra coscienza.
Maintenant, nous conscience que ce premier travail qu'il fait, Quindi il primo lavoro che fa la nostra coscienza, che fa quand nous ayons un esprit né de nouveau, quando abbiamo un spirito nato di nuovo, conscience de recevoir la parole de Dieu. la coscienza riceve la parola di Dio. Quand le Saint-Esprit lui causait, Quando lo Spirito Santo parla, dans nous l'esprit, nel nostro spirito, nous recevons sa parole que le Saint-Esprit vient dire là, riceviamo la parola che lo Spirito Santo ci ha detto nous amenons dans nos consciences. e lo portiamo nella nostra coscienza. Maintenant, nos consciences, E adesso la nostra coscienza il va dormir. non dorme. Nous dormons, Noi sì, il va dormir. ma la coscienza non dorme. Il travaille même lui. La coscienza lavora. Et la fois, beaucoup de personnes sont arrivées, Tante persone sono arrivati, même qu'ils ont dormi, nonostante dormono, et la fois, sont dans la prière. ma certe volte sono Et nella la fois, ils preghiera. causent avec Dieu. Nonostante parlano con Dio, Parce qu'ils ont conscience, perché la tua coscienza unis avec l'Esprit de Dieu, è unita con lo Spirito di Dio ils peuvent communiquer. e incomincia a comunicare. Et communiquer avec Dieu. E incomincia a comunicare con Dio. Et quand Dieu le Seigneur, Quando Dio il Signore il peut causer par ce Saint-Esprit, parla per mezzo del suo Spirito quand le Saint-Esprit lui donne pas une révélation, e quando lo Spirito Santo ti rivela, il ouvre ta conscience, ti apre la coscienza il illumine ta conscience, e illumina la tua il coscienza vivifie ta conscience. e vivifica la coscienza. Maintenant, comprends ça très bien. Adesso capite bene? Nous capables, quand nous naissons de nouveau, Può darsi siamo nati di nuovo, quand nous naissons de nouveau, quando siamo nati di nuovo, une fois pour tout, nous finissons être sauvés. una volta per sempre sei stata salvata, Mais nos consciences, non. ma la coscienza no. Nos consciences, les bisaires, continuent à être purifiées. Ma la nostra coscienza deve essere continuamente essere À purificata. cause de ça, David dit, Per quello Davide dice, Seigneur, Signore, donne-moi un cœur pur. dammi un cuore puro, Parce que de l'éclair est capable, impureté est capable de rentrer là. le cose impuri può entrare nel cuore. Il y a un verset qui me termine par la même, parce que Finisco qui. il dit, si ta conscience peut reprocher toi dans un genre de dire, Sì, la tua coscienza ti condanna, Dieu est plus grand que ta conscience. Dio è più grande della tua coscienza. Au niveau de l'âme, Nel livello dell'anima, votre conscience est là-haut. la tua coscienza è sopra. Votre conscience est capable de condamner Dieu. La tua coscienza ti può condannare Parce qu'il fait comme un témoin. perché è un testimone, Il y a une personne, ça. è una persona Ça même appelle ça l'homme intérieur qui peut lui causer. e quello si chiama l'uomo interiore di Il Padre bisogna Paolo. fortifier. Deve essere fortificato, Il bisogna nourrir par la parole de deve Dieu. essere nutrito dalla parola di Dio. Et quand la parole de Dieu dit pénétrer dans ta conscience, E quando la parola di Dio penetra nella tua coscienza, il est là que tu trouves libération et délivrance en toi. lì trovi la liberazione e la deliveranza. À cause de ça, beaucoup de personnes, Per quello tante persone, un enfant de Dieu, figli di Dio, se trouvent dans captivité. si trovano nella cattività. Le mot salut veut dire Salvezza vuol dire délivrance, la liberazione, libération, guérison, la guarigione, déprisonnement, sortir dans uscire dalla prigione, sortir dans lien, esci dal legame, sortir dans filet, esci dal sortir dans piège. dal trappola. Ça veut dire, le salut, les vis-à-vis dans notre âme. La salvezza deve entrare nella nostra anima. À cause de ça, David dit, mon âme, Davide per quello dice, l'anima mia benedice l'Eterno. ça veut dire que tu dis, il y a 3 versets de travail. 3 versetti settimana scorsa ho Ici, là, lavorato, ce verset, Job chapitre 10, Giobbe 10, mon âme est dégoûtée avec la vie. mia anima si stanca con Si tu la parles vita. ici
tu te dégoûté avec de la vie, se tu sei stanca con la tua vita, l'Église ne va pas suicide-toi. la Chiesa non ti dice mai a suicidarti. L'Église dit-toi, tourne-toi vers le Seigneur de la vie. La Chiesa ti dice torna verso la Chiesa di Les Dio, caractéristiques de l'âme. può guarire tua l'anima. Tu es capable, comme chrétien, Come cristiani puoi, de te dégoûter avec la vie dans une façon sei stanca con la vita in un modo qui te haït à toi-même. che ti odi te stessa. De pas content toi ce qui t'a été. Tu non vedi in te quella che devi vedere. Dieu est content de toi. Dio ti ama, Dieu valorise toi. Dio dà valore a Dieu est te. pour toi précieux. Tu sei prezioso per Dio. Et toi, tu me trouves toi comme une bâtonnière, une petite chose à jeter. Ma tu ti vedi come una cosa da buttare. Qui fait? Perché? Parce qu'il te l'a abattu. Perché tua anima è De abbattuta. conscience te condamne toi. La tua coscienza ti condanna. De l'équerre Il tuo cuore et accuse ti toi. accusa. Là, nous faisons un travail dans nos langues maintenant. E dobbiamo lavorare lì C'est ce sull'anima. qui nous dit l'âme bénit l'Éternel. Finché tu arrivi a dire l'anima mia benedice Et l'Eterno. tout ce qui est dans moi Tutto che è in me bénit son Saint-Nom. benedice il suo santo Et lui nome rappelle e fa ricordare tout ce qui est grand, quelque chose que Dieu veut faire. tutte le cose grandi e belle che Dio ha fatto per me. Je connais qui verset on peut causer là, non? Sapete qual è il versetto? Qui veut dire? Salmi 103. Là-dessus. Salmi 103. Psaume 103. Salmi 103. Nous, l'esprit du témoin est Dieu. Il nostro spirito testimone Dio, Mais nous, l'âme, les bisous témoignent le bienfait de Dieu. ma l'anima nostra deve testimoniare le belle cose di Dio. Nos consciences, nous, les cœurs, les bisous dire oui, Dieu te fait grand chose dans mon âme. La nostra coscienza, il nostro cuore deve confessare che sì, Dio hai fatto grandi cose per noi. À cause de ça, la Bible dit nous dans Romains chapitre 10, Per quello nei Romani 10, la parole qui près que toi, Romani 10 dice la parola è vicino a te, lit dans ton la bouche, lit dans ton le cœur. è nella tua bocca, è nel tuo cuore. Si tu confesses Se tu confessi avec ton la bouche con la tua bocca Jésus le Seigneur, che Gesù è il Signore, tu gagnes. Non, quand tu confesses que Jésus est le Seigneur et tu crois dans ton cœur se tu credi nel cuore que Dieu vient ressusciter, che Dio l'ha risorto, te sauver. tu sarai salvato. Les là de dire, E dice dopo, nous parviens à la justice. e arriviamo alla giustizia, Nous parviens à la justice, nous vîmes juste diventiamo giusti dans nous le cœur. nel nostro cuore Et nous parviens au salut quand nous confessons. e arriviamo alla salvezza quando noi confessiamo. Tu as envie de guérir? Tu vuoi essere guarito? Confesse-toi guéri. Confessi che tu sei Tu guarito. as envie de bénir? Vuoi essere benedetta? Confessez. Confessi che sei Vuoi essere benedetta. béni. Che sei benedetta. Quand tu dormis, Quando dormi, te confesser. tu devi confessare. Avant de dormir, Prima di te dormire, confesser. confessi La grande chose que Dieu fait le faire. grandi cose che Dio ha Quando fatto. levi, Quando ti alzi, tu confessi. confessi. Quand tu peux confesser, Quando tu tu confessi, peux nourrir de l'âme. ti stai nutrendo l'anima. Quand nous lisons la parole de Dieu, Quando leggi la parola, nous nourrissons l'esprit. tu nutrisci lo spirito. Quand nous confessons, Quando confessi, quand nous croyons dans le cœur, quando credi nel cuore, nous nourrissons l'âme. nutrisci l'anima. L'âme devient plus fort, L'anima viene forte. plus nous croyons, Più credi, plus nous confessons, più confessi, devient plus fort. diventi più forte. Prends un exemple. Prendo un esempio. On prend une personne, Prendo una persona, tous les jours on oublie, lo prendo sempre, tous les jours on maltraite lui, tous lo les tratto jours, male sempre. tous les jours on dénigre lui, Tutti i giorni lo abbasso. avec un certain temps, Con un certo tempo, sa personne-là, quella persona il est angoissé, si angoscia, il est dépressé, diventa depressa, il a la haine, c'è l'odio, il a colère, c'è rabbia, il est malade, ammalata. il n'est pas pour une personne joyeuse. Non sarà una persona felice. Les mots de tristesse, ils tournent le lit, È la tristezza del mondo caduto su di ils lui. nous habillent mal,
si vesterà male, Il n'est pas pour sentir jamais joyeux. non si sentirà mai Tout felice. ce qu'il fait, Tutte le cose che fa il paie de l'importance. non danno importanza, Mais quand on prend une autre personne, ma quando un'altra on persona dit à une personne extra jolie, ti dico sei bello, de sourire extra, sei sorridente, de les dents plusieurs qui est plus blanc qu'il est, i tuoi denti sono belli, de se coiffer super. la tua Dieu est dentatura bella, content, toi. Dio ti ama, De la foi è extraordinaire. un bel fede, De l'amour il est trop grand. il tuo amore è grande. Sa personne-là, tu peux le vivre. Quand tu trouves lui, tu peux trouver, il peut rajeunir. Quando lo vedi, tu lo vedi giovanire. À cause de ça, nous, un enfant de Dieu, Quello noi figli di Dio nous devons apprendre à apprécier. dobbiamo imparare a Pour une apprezzare. personne qui est dans une critique là dans la bouche, Le persone che hanno le critici nella bocca, comment un frère ou bien une soeur peut rentrer. come un fratello o una sorella entra, Autant maquillage de m'aider, hai messo così tanto. tu n'es pas jolie. Tuo Tu vestito non è n'es pas bello, fait. non sei bella, Tu viens de temps. sei arrivato tardi, Et tu m'as dit moi. non mi hai chiamato. Ça va une parole des appréciations ça, envers une personne. È una parola disprezzata da una persona. Il n'est pas guéri son âme. Non li guarisce Il l'anima, abat son âme. li abbassa. Mais quand on encourage, Ma quando lo incoraggi, apprécie, lo apprezzi, tu élèves. lo elevi, Malgré il n'est pas dans cet état-là. ma nonostante magari non è nel suo stato. Est-ce que nous tous ici, Ma secondo voi noi tutti qui, nous autant premiers spirituels qui nous persistent dans le lieu céleste en Jésus-Christ, che siamo così spirituali che siamo seduti qui se nel luogo combien nous celeste, ici, nous autant nous caractères nous extra bons qui nous persistent en Jésus-Christ. chi può dire che siamo così tanto buoni che siamo seduti nel luogo celeste in Cristo? C'est par la foi. Per mezzo della fede, Par la foi. per mezzo della fede. Jésus-Christ lui prévoit sa place là pour la foi. Gesù Cristo ha preparato quel posto per noi. Nous acceptons assis là-bas. Noi accettiamo di essere seduti Par la foi. per mezzo solo la fede. La foi est importante. La fede è importante, Appréciation est importante. apprezzare è importante, Cause bonne est importante. parlare buono è Confesser importante, est important. confessare è molto Quand tu importante. confesses, Quando tu confessi, de l'âme est élevée. l'anima tua si eleva, Il est élevé. si eleva. Il est élevé. Amen.